Дьэ, товарыстар, биһиги сүрдээх интэриэһинэйгэ кэллибит. Кэннибитин наһаа внимание обращайдааман, быдьыы көрүөххэ. Чэ, биһиги улаана туох сиргэ кэллибитий, онно тугунан дьарыктанаҕытый? Биһиги улааттан бу Покровскай куоракка Хаҥалас улууһугар баарбыт Макпласт диэн пластика емкостарынан емкостары, сетчиктары, бассейннары, араас бултуур тыылары, ону таһынан ким араас заказ биэрэллэр. Арааһынай таара да буолуон сөп, кыратык поддон да буолуон сөп. Таким туох арааһынай фантазиялааҕынан көрөммүт, тыынабытын быһыстыбыт даҕаны, хатаан, хатаан ылсабыт диэтибит даҕаны оттон арааһынай быһыылаах-таһаалаах емкостары, тааралары пластиктан оҥоробут. Бу дьарыгынан дьарыктаммыт төһөр буоллай? Таһын дьарыгырбыппыт иһин балай да буолар, төрдүс сылбыт буолар буолар. Төрдүс сылбыт буолар бу манна. Бу били бу күһүн арыы хаҥа сыаха киириэхтээхпин арыы успейдаабатахпыт ол иһин мантан хайын бүтэрэммит эһиил арыы киэҥ куоһуҥга арыы көһүөхтээхпит. Биһиги улаана бу Покровскай куоракка кэлэн турабыт. Тоҕо эһиги Хаҥалас улууһун хааччыллараҕыт маннык? Бу Хаҥалас Хаҥалас улууһун емканан хааччылларабыт. Уоннаттан Хаҥалас улууһа диэн арыы кыра буолан билигин аттан былырыыҥҥа үллэрэ аһалтан сайыҥҥы өттүтүгэр бараммыт Аммаҕа закааһын үлэлии сылдьабыт. Онтон закааһынан холоро заявка хомуйабыт. Бу Амма улууһугар биллэрии биэрэбит, емкость оҥоробут диэн, ону заявка түһэрдэхтэринэ заявкабыт арыйа элбээтэ даҕаны бачча чыһылаҕа тиийэбит, тиэммит уонна ол онно тиийэммит киирбит емкостан оҥоробут. Бу көрөөччүлэр мин тиһигилэр олодьу маннык емкоһы мин ханаабар маннык токуйдуру маннык это емкоһы олору улан хантан ыраахтан сакаастанаҕаллар манна оҥорботтор сыһарыгар оҥорботтор диэн өйдөбүллээҕим. Онно бу бүгүн эн бу туохха кэлэммин олох үрдэҕин соһуйдум уонна емкость хайдах оҥороллор уостаан маннык кыратык кэпсиэххэ эрэ. Биһи улана лииһинэн пластигы Москва куораттан заказтаан аҕалым. Листовой кэлэр, фанера курдук айаннаан кэлэр, ону буоллаҕына бу бэдэрэтэх кэлбитинэн биһиги ол лиистэн быһан, уоттаан быһан бу төкүнүк формалаах дуу, овальнайдыҥы формалаах дуу, прямоугольнай, треугольник, пирамида курдук арааһынай быһыылаахтар оҥорооччубут. Аны били дьон арааһынай кыһалҕалаах буо благоустройство үйэтэ киирэр буолан кирилиэс анныгар арааһынай быһыылаах-таһаалаах формалары оҥоттороллор. Үс муннуктуу иин, ону ол били хуоттааммыт объемун бачча литрдээх емкость тахсар маннык быһыылаах диэн хуоттааммыт оҥоробут. Оттон лиистэри быһаттаан бараммыт специальнай бу сварочнай аппараттардаахпыт кыракый прихват оҥорор фенынан уонна улахан экструдер диэн улахан бу пластигы уулларан олону сваркалыыр специальнай аппараттаахпыт. Чара дороолорун биһимиттэн бу Покровска кэлэн турабыт бу Адай Уус диэн тэрилтэ төрүттээччитин кытары көрүстүбүт. Баһаста кэпсиэххэ да туох тэрилтэни тугунан дьарыктанаатыгын төһөр ааттыгытый? Онто биһи тимиринэн дьарыктанабыт, дьарыктаммыппыт где-то үс сыл буолла. Эрдэттэн дьарыктаммытым. Онно бу 10 сылтан официально ити буолан хайаатыбыт үлэлии дьыл. Официально 10 астан Ата тугу-тугу оҥороҕутуй холобура? Биһи любой тимиринэн оҥо сейфа, ого, мангал, любой металлоконструкция каркасный здание тутуохпутун иһин. О, сенен киһи нааллаах малларын бартын кэлэн хайылар диэн. Бартын. Чисто барта. А то манны тохтугар асаччымеңитер тох-тох баарды. Жа бу хаамай чона. Атаһамай актуальный билиин бириэмэтинэн оһох оҥоһулла оҥоһулла тураллар. Балыксыттарга, булчуттарга палатка оһохторо. Так, но билигин ол сезона бүппүтүн кэннэ сразу шашлык сезон. То билигин уже шашлык сезон саалный мангал. А мангал эмиэ оҥорор Мангал эмиэ оҥорор. Билигин вертикальный мангал оҥоһуутун хайыытыр. Вертикальный диэн били маннык олох мастары маннык имэр туох. А, үрдүнэн уган хайыылла. Ото маннык бу уһанар уһанар тэрилтэнэр ергаһам ыарахан туох баар туох киһи ыарахаттары көстөр Ыараханы көстөр оборудованиета була. Оборудование барта тимиргэ үлэлииргэ сыаналаах баай. Ону көмө үп-харчы көһүлүннэҕинэ киһи боростуой киһи оннук эрэ хайыыр буолуо. Миэхэ көмө оҥорбуттара. Миэхэ Министерство молодежи көмө оҥорон проект көмүскээммин. Онтон грант кыайаммын хайаабытым. Ой, чоно то манна ми көрөчтөр быстрого баа буохтаахтар ким эрэ били төбөтүгэр маннык санаа иитэ сылдьар булаата дьикти граҥҥа кыттаҥҥын киһи маннык бэйэтин баҕа санаатын олохтуура олох киллэрэрэ үрдээх үчүгэй диэбитэ. Билигин буланы биһиги биэриибит концебэһэр. Биһиги уланы ханнык эрэ организация кэлэн бараммыт, сиргэ кэлэн бараммыт, ол идини идэлэн көрүөхтээхпит. Идини. Идэлэн көрүөхтээхпит. Идини идэлэн буола, идини үлэлэн көрүөхтээхпит. Ону уланы билигин биһиги тутугун абытый, тугун оҥоробутуй? Оттон билигин Вот это биллэн турар емкость емкость оҥоруохпут аха. Арый хаамай худургу емкость диэн. Үлэтинэн да судургу, сыанатынан да удамыр чэпчэки сыаналаах, төкүнүк формалаах. Ити бочка курдук төкүнүк формалаах емкость буолар. Билигин буолла манна уолаттар балтараа кубтааҕы 1500 литрэлээх емкоһы бэлэмнии сылдьаллар. Билигин ол онно быһаммыт эйиттэн сваркалтан иин көрүөхпүт. Эйиэхэ. Балтараа кубта син аҕай файдерне. Балтараа кубта. А что бу вертикальный туох мангал диэн бутурар дэ? Вертикальный мангал мандык буолар. Дьоннор үксүн билбэттэр быһылаах. Мен эмиэ холобур бүгүн бастакыбын көрдүм бу. Эрдэ истэрин иститим даҕаны. Дьио бу быһаарыхтар хата бу башы. Бу үлэтэ диэн туох чох тахсарын иин күүппэккин. Отуннун даҕаны сразу үлэлээн киирэн барар дии. Просто маспын эрэ буохпунаар. Сеткатын арыйан барар. Чох или мас, ото чоҕу рекомендуйдугут. Уган баран уматтын, Онно бэйэтэ умайан хаҕалаата да уже шашлыкын буһаран киирэн барыахтара. Онно что шашлык да этта. Ону бүтэрин саҕа били буккуйайын турбаккын үрдүөр уган иһэҕэр бэйэтэ оннук түһэн иһэр онно туохха. Кинини көрөр улахан наадата суох диэбит. Маны сеткатын ууран баран манна эт жаридыахха иһин буолуо. Чайник оргутуохха иһин буолуо, казан угуруохха иһин. Оччоҕуна основной бу оһох быһыытынан бу мантака өтүллүүр Аа, иһэ. Ато бу оччоҕуна шашлыктар бу манна уураллар. Аха, бу бу кэрдиистэргэ манна уурталаатаххын. Уон шампур турар туга. Бу манна күүскэ хайыр то наһаа итии буллааныман тэйитэн биэриэххин син. Медиум ход это с хорошей прожаркой, с кровью не. Анны кырды. Оччоҕуна Кырдьык туох эбит. Марстан бу уонна горизонтальнтан баас хайдар быдан удобнай уонна Удобнай соус буолар. Онно именной буолар буламанты. Бу манна, например, бу клиент аатын или тугу баҕарбытын туора киҥире эҕэрдэлиир туохтарын бу. Онно хоруттарыахха иһин. Уһордорун уларытыахха иһин. Бэйэбит маннык туохтаахпыт. Индивидуальный подход каждому покупателю. Бу булланы биһиги быстыбыт те. Бу билин общий длинатын быстыбыт лиспит емкостьпыт үрдүгэ 93 сантиметр үрдүктээх буолар. 93 сантиметр үрдүктээх били муус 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 хуох төһө бар олор атабыт буолла үрдүгүн. Бу буоллаҕына били муус угаргар удобный буолар. Уонна биһиэхэ били бу лиспитигэр эмиэ оптимальный сыыһа тобоҕо хуох таххар гына буоттуһатыы буолахпыт дьэ. Онон билигин бу өлбөх врачтар билигин булана бу пластиктар хыыстар туохтара болар дии процесс диэн болар да Туга? Сварка, сварка процеһа болар. Бу билигин основном то биһиэхэ балтара метр кэтиттээх, үс метр уһуннаах лиистэр кэлэллэр. Онон буоллаҕына бу билигин уопсай уһунун емкостьпыт балтараа кубтаахпыт уопсай уһунун таһааран эрэр бу билигин. Онон үс метргэ бу наадалаах эбии эбиллэр пластикпытын быстыбыт. Билигин буоллаҕына бу сыһырар хайдах сыһыарарбыт систиэмэтэ баран эрэр. Бу кыра итии салгынынан үрэр фен бу манан үндэрэннэр билин прихват оҥоробут. Емкостью бу лииспит хамсаабатын диye. Уонна билин бу кэнниттэн улахан сварочнайынан сваркалыыбыт. Онто хойбутун кэнниттэн эргитэн холбоотубут. Хойоро төһөр хойоро да. Оттон бу билигин таһырдьа арыы хөрүү ниин буолан хин түргэн наһаа туга суох. Хайын иппитигэ баас өр. Хай хайын итиигэ аха кэтэһэҕин тутан хабан көрөҥ. Тэн эмиэ тэн үлэлэһэ түстэххэ ымпыын чымпыын билэҕин. Та наһаа өр буолбатах. Она билигин бу арый туох диэххэ оборудование урут китайскайынан үлэлиижиппыт. Инньэ гынан производительность диэ курдук оҥорон таһаарыт арый бытаан булар этэ. Уонна арый кыра дефектордаах аппараттар этэ. Ол иһин бу туох сиэ курдук хаччыбыта арый кэрийбэккэ арый улахан швейцарскай фирменнайдары ыламмыт билигин үлэбит баһаан түргэтээтэ. Бу бэйэн историяҕар бу компания историятыгар хаамыы улахан емкость оҥорор дьукутта. Олох ынырык улахан. Наһаа улахан суох, просто улахаҥҥа эппиэтинэстээх баҕайы. Сөп биһи ама улахана тохтоох аҕыс кубтаахтар оҥоттообуппут. Аҕыс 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 тонна. Аҕыс тонна алтай. Аҕыс тонналаах уһуйттары. Сейфа оҥортуубут эми. Туох маҕаһыын гениттэн атына диэн биһи илиспит халыҥ оҕус буолар. Маҕаһыын генэ чараас баҕайы. Биһиэнэ илиистэрбит балтара сантиметр таһаҕына врезной замоктаах иһигэр полкалаах саа туруору батар. Бартын краскалыыбыт, бэлэмниибит. Аба маҕаһыын гениттэн мин холобур улахан уратыны булбатым дии. Сүр баай. Оннук буолар. Киһи хас биирдии киһи сейфалаах буолта. Кырдык бэйэбин олох олох баай киһи быһанаам ба. Кирэн баран күлүстээххэ дьиэ күлүүһэ бар, массыынан кирэн, сейфан күлүүһэ бар да. Манна эмиэ индивидуальный туохтаах эмиэ эмиэ узор или сурук тугура хайыахпын эбиэхпин хайыахпын иһин быстараммыт эмиэ. Маны эмиэ онно Бу стандартный любой размердаах оҥороллор. Бу мангал диэн, сейфа диэн, өссө туохтар бааллар бэлэм бу туохтар эрэ тураллар де бэлэм оҥоһуктар. Бу ограда то маны эмиэ индивидуально любой туох заказ оҥоробут диэн манна ограда. Ат суруйуохпутун хэптиэгэ тутан. Бартыгар уруйуохпутун син. Оһохторбут заготовката билин оһох сваркалаан көрүөхпүт, боруобалыахпыт. Все-таки сваркалыы тимин олох бу сваркалыы муга диэн долгуйа хатырча болду это. Ката кэдэхпит оҥорон көрөөхпүт. Бу улаана балтара куптаахпыт бэлэмэ бу дьэ. Бу бэлэмэ турар. Бэлэмэ турар. Сүрүннээн благоустройство тутталларыгар, дьиэһигэр киллэрэллэригэр. Бу любой дьиэ ааныгар батан киирэр гына. Бу тугун манан көрөҕүн бу уровень? Бу аха. Обро бачча хаалла, бачча хаалла инне. Кэнники арый бile хайдан хайдан тохтуу киирэр. Билигин дьон иһигэр хаппаанан өҥөйөн төһө уулаарын көрбөтүн диэн маан полоска эбии Маннык аҥардас өҥөйөн көрөх да иэхэн эрийдээх Маннык уровеньнан көрөр чэпчэки бээ булла дии. Маннык билигин хас биирдии үрдүк емкость барыта маннык болар. Аха. Уонна табарыстар манна көрбүкүтүн курдук туох баар дии ол. Тыылар. Тыыларга барахара. Пластиковый тыы диэни табаарыстар олохпор бастакыбын көрдүм хэп. Хаһан даҕаны көрбөтөх түгэним буолла. Онто көрдөххүнэ үйэлээх дуу тиэмэ. Бу биир миэстэлээх дии, эбэтэр икки. Бу биир миэстэлээх. Ол икки миэстэлээх. Бу тыыларбыт буоллаҕына эмиэ үс сылы быһа киирсэн киирсэн быһыытын таһаатын дьэ табан. Бу былырын былырыҥҥа таһалаан тыыны дьон сэргиир буолла. Атлаһаллар диye. Тоҕото спрос бар булааны үчүй тохпо товар бойы. Былырыын ылбыт андыга диэн бороваҕа диэн ылбыт уолаттар быйыл эмиэ бииһэ каастан. Тыыбы сезона хагаланна билин бу. Ылбыт кыралаан атыыга барата. Анаһанай быһыылаах. То маны под размер эмиэ оҥоробут. Дьон хакааһына. Онтон бу бу билиҥҥи стандарт размердарбыт барыта туохтар. Бэйэбит устан көрбүт, бэрэбиэккэлээт, көрбүт тыыларбыт буолаллар. Ол иһин куттаммакка утатылыыбыт. Бэйэбит устан бэрэбиэккэлээн. Бу манаттан иһигэр хидиэнэтин иһигэр халгыннаах, икки бастарыгар халгын хаайтара сылдьар. Халгыннаах дьаллах эбэһинник буолтаата. Бу урут онто оҥорор этим, мантан бу кэнники токкуйдааммын алҕаска бултуу сылдьан сыыһа-халты туттар түгэҥҥэ киһини үөһэ тардатар популуо баар буолуо диэн бу. Сөп сөп. Оннук эбит. Сиринэн халгыннаах буолар. Духмеска тыйбыта. Бу билигин бу пластиковай пруток киирэн Бу экструдер. Экструдер. Дьэ атайдан хаалла. Бу манна киирэн иһигэр мясорубкалаах кыра опилка гына кырбыыр уонна улахан кыраадыска уулларан герметик курдук кутан таһаарар буолар. Олох бу матыгайын тохта, үйэлээх та. Мантык бу үйэлээх баава. Бу сварката олох күүскэ тутар. Биһи бастаан биле хаҕылыырбыгар эмиэ куттанар хэрэхэтиэр эбибит. Тутуоһуоҕа хатаан диэммит. Та биһи эбэһээт уонна бу ацетонунан обезжири гынабыт. Ык Үчүгэйдик сыһын диэн обезжири гынабыт уонна оттон маны үлэлэтэн көрбүппүт. Специально төһө хайыыр эбит диэн. Төһө бөҕө эбит диэммит. Ону ол туохтардаах. Бу шовунан баран оннугар аты иһинэн биһиэхэ хайдар этэ. Күүскэ тутар. Ааха. Это вот түөрт сыл үлээбит тухары олох маннык куһаан тоһооппо. Ата бу бастакы ыһыраларбытыгар хаһан баар биһини маны ким да үөрэппэтэх буолаа. Мин маны бастаан бэйэм үлэлээн хаҕалаатаҕым дии. Онтон бу кэнники бэйэм эмиэ атын дьарыктардаахпын, онно хайааммын бу уолаттары үлэҕэ ыламмын үөрэтэммин маннык оҥороот маннык буолар диэммин бу оҥоробут. Табаарыстар, бу былааны маҥнайгы шок барда дии. Маҥнайгы шок барда. Бу мантан бүттэ да иккитинэн да биир өттүнэн булар дуо? Бу биир өттө көнүккэ биир өттүнэн барар. Так, билигин оһох аанын хайыы дуу, поддуугун регулировкатын туоҕун маны сваркалыахпыт. Аны ыстыыгын таһыттан туттарбаппыт, иһиттэн туттарабыт, көстүүтэ да үчүгэй буолар курдук гына. Билигин бу маны сварщикпыт Роман көрдөрүө, маннык. хайдах сваркалыырын. Онтон дальше у биирэттин алгыаҥ була. Да, бииритин бэйэм, бало бэйэм диэ. Аха. Да. Да. Билигин мун туруоран бара. Олох тугу да өйдөөн көрбөтүм. Ата боруобала, инне бэйэҥ боруобалаатаххына ордук кай чувствуйдугун. Чакан уларыс дири. Тугар оттугун на Аны тугар хайдагай осына хайдах болехтай. Блин, биир сантиметр курдук просто боруобалаан көр. Маны просто боруобалаан сваркалаан көр. Онтон чувствуйдуон. Чугаһат. Где-то сантиметр курдук чугас тутан тур. Эти хырыттын бэйэтэ тиһиэ. Чугаһат, чугаһат. Ола бу маннык курдук примерно. Ага. Бу маны арыы маны үөһэ оҕустан. Не сааркалаан хаҕалаатахана көстүө. Оттон с первого для начала сыһарбыккын ичиэ дии. Там бир Ата көрө атаадым эһин. Эдэр шүдү баһасыбатым быһалахтар. Ото бастакы бириэмэһин биир үөрэниэххин наада була. Мээнэ дьоннор үөрэммэттэр буолта диигиннэр. Опыт наада. Опыт А так бу киһибит ааһан иһэн саардыбаттар. Кини уже опыттаах профессионал була. Билигин булана бу кыдытынан хыллыбын де. Бу бу кыдытынан хыллыгын бу линиянан бара. Бу манта алырың удобный була бу. Бу линия көһөн киран онна бу линия суу. Жа. Сууду буя марадыра. Эргитте. Емкость үйдүн аннан оңорон эбит. Нена. Так, оһохпут сваркаланам. Маннык буолла. Бу маннык буолуохтаах. Бу бар бу сваркаламмыт силбит. Бу миэнэ бу ари чараас буолан биэрдэ. Аны уопта диэн аны аны күннэрин бедерлок чокка чокка түргэнник хаайыллар эбит. Туох туора хаалан тур. Бу бэлэм буотах бутта дии. Билим бэлэм буотах. Манна хатыырын оҥоруохпутун наада, турбатын оҥоруохпутун наада. Манна экран кэтэрдиллэр. Плюс все в комплекте турбалар оҥоһуллуохтаахтар. Онно өссө манна именной аат эмиэ оҥоруоххутун сөп буолар. Манна эмиэ оҥоруох. Айка долон бартыгар ааттаах буолар да. Бартыгар оҥоруох. Любой сурук, любой уруһуй. Туох били клиент баҕарбытын компьютерга обработкалаан бараммыт бартын быстарабыт. Ото онно уоттар түргэн майдык бартын оҥороллор эбит ханаадым хайдара. Онно туох киһи бу маннык сваркаҕа дьаҕын, маннык тугара тимини кытары дьарыктанаҕын онно. Бу аат хоруйарын инне гудута бу хадер эр киһиэхэ эр киһилии баар дьыала дьаһаныгына бу хадер хадер били хаятылар бүгүҥҥү то тем более то посвящайдаатылар диye курдук онно хадер бэйэм мастынным үрдээн ден онна баран тугура сварка ханнан ааппын суруйбут киһи диye курдукта аха чэ күндү махтал буохтун Константин аты үлэҕит барта чэптигии турдун үүнэ хайда турун оннотор мантан саас кэлэн мангаал аларым буолу мангаалгытын олох адьас адьас диэн сөбүлээтим Россия мудунна тугу гына сылдьарын билин баран көрүөхпүт биһиги. Бу биһиги буллаана бу емкостьпыт үрдүтэ буолла анна да? Анна буолла. Аннатын аннатын быстыбыт. Мин буллаана бу манан хаалаабытым. Манна маннык барбытым. Чэ маннык аҥаарын бэйэм быстым. Хэп. Чиһин этем аҥаарын бэйэм быстым. Аҥаарын манна опыттаах уолаттар көмөстөр. Төмү көрдөхпүнэ күҥҥэ маннык холобура хас туох оҥороот емкость? Бу төбөнү формаҕа кулаана үһү оҥоробут. Бир күнүгэр үс үс емкость. Балтара кубта. Үһү максимальный үс. Ата иккини точно оҥороҕун иккиэн Ата манна холобура биир ый иһигэр хаамы өлбөҕө хаһан оҥоро сылдьыккы диэн баар да рекорд аахпыкыт да. Э, оннук диэн оо. Ата химир холобура хас күнэ үстүүнү оҥордоххуна, хотан көрдөххүнэ алта уонча, сэттэ уонча буолан да буолайа. Но гынама килиэп курдук этигэ барбаппа. Заказ хата килиэбинэн оҥоробут. Бу билигин муус угарга сезон хаалан эрэр, ол иһин бу маннык емкостары бу заказ туох эрдэттэн бэлэмниибит ырыа диэбит размердарбыт. Дьэ, маннык интриһинэн байабылааччы холобура дьиэ туттаххына, тоҕо эрэ харай туттаххына маннык барыта мас эпилка буолааччы. Манна улаана биһиэхэ барыта пластмассовай эпилка. Ол иһин улаана онно маннык эпилка тоҕо эрэ киирдэҕинэ, элигэр киирдэҕинэ киһи хин ыалдьа бытыйа. Манна олох киһи наадыйбат. Пластмасс буллаҕына, пластмасс баара уоҕа биллибэт курдук. Балтара куптаах тугу билэрдибит емкоһы. Онно улаана бу мин манна үллии халдым. Алик барды. Зато мин кытта бирдээх интириэһинэй дьарыгынан дьарыктаан Алик хайҕабыл новаторбул. Онно улаана маннык тыы баарыгар эмиэ соһуйдум ай. Холобура пластиковый, э пластмасс диэн буолла А, пластмасс тыы. Пластмасс Пластиковый. Пластиковый диэн. Пластиковый, пластиковый тыын олохпор басыгын көрдүм онон үрдэҕиҥ просто бу эҥэр диэки дии. Анараа эҥэр или илин эҥэр диэки пока хук буолаат дии пластиковый. Оттон биһи тылларбыт улуус аайы почти барыта баран эрэр быһыылаах. Уус Алдан, Кэбээйи, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Майа, Эдьигээн, Өлөөн, Верхоянскайга барбыта. Инник барбыт диэбит диэн. Аха, аллара, аллара, аллара Халыма диэн Э, үөһэ Халыма. Халымаларга, Халымалар эмиэ ылбыттара. Сонута Алик эйиэхэ улахан ситиһиини өссө инники үлэҕэр өссө улаатан хайдан ис. Онуттан сахабыт сирэ барыта маннык емкостях буолла. Баҕаран тураммын пропагандалыахтай. Чэ, этэҥҥэ. Дьэргин доҕоттор бу сылга иэрэҥҥит подпискаланарын биһиэхэ биһиги страницабытыгар уонна эһиэхэ интриһинэй идэ баар буоллаҕына эбэтэр интриһинэй идэни билэр буоллаххытына биһиэхэ кэпсээрин, хуруйарын биһиги онно тиийэммит эһиэхэ бар дьоммутугар сырдатыахпыт уонна көрдөрүөхпүт бу биэрии нөҥүө. Махтал буолуохтун аныгыс көрсүөххэ диэри. Пока.